Hvaða fjárhæð á tryggingunum henda mér? Þegar við verðum fullorðin þurfum við að borga fyrir alls konar hluti í hverju mánuði, eins og afborganir af lánum, rekstur fasteignar og bíls. Og borga uppihald á okkur sjálfum og jafnvel maka, börnum eða öðrum ástvinum. Svona hluti eins og mat, föt, áskriftir, ferðalög og þessáttar sem eru hluti af okkar daglega lífi. Það eru þessi útgjöld sem við viljum að fjárhæðin nái yfir. Venjulega eru það útborguðu launin okkar sem dekka þessi útgjöld og því einfalt að horfa til þeirra þegar við veljum fjárhæð trygginga. Okkar ráðlegging að fjárhæð líftrygginga eigi að tryggja ástvinum þínum sambærilega fjárhæð og óbreyttar tekjur þínar í 2 ár og veiti þeim þar með nauðsynlegt svigrúm og fjárhagslegt öryggi á erfiðum tímum. Við teljum að fjárhæð sjúkdómatryggingar eigi að tryggja að þú getur verið launalaus í 18 mánuði ef þú veikist alvarlega. Til að auðvelda þér og ástvinum lífið á meðan þú einbeitir þér að því að ná bata. En engar áhyggjur. Við aðstoðum þig við að finna réttu fjárhæðina. Þrátt fyrir okkar ráðleggingar getur þú alltaf valið að hækka eða lækka fjárhæðir tryggingana ef þú telur það henta betur þínum þörfum.